Hai, sekarang saya mencoba memainkan alat musik ini. Saya mencoba notnya, ternyata agak susah untuk membuat nada penuh ya, karena harus tepat pada lubangnya ini sehingga menghasilkan suara tunggal dari setiap not yang ada. Bisa kita dengar tadi bahwa suaranya masih tercampur ya. Ini suara ketika kita mainkan tombolnya itu akan berubah nadanya. Demikianlah uji coba memainkan alat musik ini. Terima kasih.